Setu un tele mod-kozh avat. Azalek ar seizhvet kantved eo bet implijet ar c'hamishibai gant ar Japaniz ha betek kreiz ar c'hantved diwezhañ eo bet ur benveg sevenadurel eus ar re bouezusañ e bro ar sav-heol. Doare war Tokyo e yoa un 20 000 bennak a dud o treiñ penaos gant ar c'hamishibai. Staget e veze war ar marc'h-houarn ha mont a raent dre ar straedoù ha pa welen un nebeud tud e choment aze evit displegañ un istor. Ar benveg japanat kozh a vo implijet gant ar c'hevredigezhioù a gelenn un tañva brezhoneg d'ar vugale e skolioù Penn-ar-Bed. Istorioù a ranker dibab neuze da lakaat er framm-koad, istorioù aes a-walc'h da sachañ an evezh. Un eurvezh nemetken a zo gant ar vugale pad ur sizhun. Neuze al live yezh zo ba zo izel a-walc'h. Ezhomm hon eus ul levr hag a zo gant skeudennoù splann da gompren dija. Hag e teu ar frazennoù war-lerc'h hag e vo aesoc'h dezho kompren an istor dre skeudennoù splann dija. Pa vo bet ar gwirioù hag rankimp da baeañ evel-just, e vo sapre labour droidigezh ivez war meur a live evit ma vefe gellet implijout gant bugale o kregiñ ha gant bugale aet meur war-raok gant ar brezhoneg. Ijinañ meur a gamishibai e brezhoneg diwar levrioù evit ar vugale zo unan eus ar raktresoù zo bet arc'hantet gant ar Redadeg ziwezhañ.